Dai ni na hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka a laika daw kaba 11, kaji 29 kaw na 32 hta na rai nga ai. Shawa masha ni grau gumbawm wa ma ai shaloi, shi shanhte hpe, "Ndai prat ban na amyu ni gaw n hkru ai amyu rai nga ai; shanhte lamik kumla tam nga ma ai. Rai timung, Yona a lamik kumla hta kaga, hpa lamik kumla mung shanhte hpe jaw na n rai. Yona gaw Ninewe masha ni a man e kumla tai wa ai zawn, Masha Kasha gaw ndai amyu ni a man e kumla tai na ra ai. Dai tara dara ai nhtoi hta dingda maga na hkawhkam jan gaw, ndai prat na amyu sha ni hte rau rawt nna, shi shanhte hpe dawdan na ra ai. Kaning rai nme law nga yang, dai jan gaw Solomon a hpaji madat na matu, lamu ga jahtum de na sa du ai. Ndai yang e, Solomon hta grau ai wa nga ai. Tara dara ai nhtoi hta Ninewe masha ni gaw ndai amyu sha ni hte rau rawt nna, ndai amyu hpe dawdan na ma ai. Kaning rai nme law nga yang, Yona hkaw tsun ai majaw, shanhte myit malai lu ma ai. Ndai yang e, Yona hta grau ai wa nga nga ai re. Ndai prat ban na amyu ni gaw n hkru ai amyu ni rai nga ai. Shanhte lamik kumla tam nga ma ai. Rai timung, Yona a lamik kumla hta kaga, hpa lamik kumla mung shanhte hpe jaw na n rai. Hkungga tsawra ai nu wa ni, ya prat hpe dinglik yu dat yang, hpungtang hpaji grai madang tsaw wa ai hpe mu mada nga ai. Dai zawn, madang tsaw wa ai zawn, anhte a ningmu ni mung hpaw wa ai, grai galai shai wa ai hpe mu mada nga ai. N mai byin na zawn re ai lam ni hpe mung galaw lu wa ai prat re, lam shagu hpe sawk sagawn mahtai shaw lu ai prat rai wa ai re, mu lu, jum lu, mahtai lu yang she kam wa ai prat mung rai nga ai. Makam masham hpe mung dai zawn rai nna, sawk sagawn wa ai prat re. Dai ni na kabu gara shiga hta mung, lamik kumla chyu tam ai masha ni a lam na la lu ai re. Anhte a prat hta shawng gaw gap ra na gaw, makam masham re. Jet ai makam masham she nga u, laklai ai lamik kumla ni anhte a prat hta e hkam la lu na re. Shani shagu na sak hkrung hkawm sa ten hta, jet ai makam masham hpe gaw gap lu hkra, shakut hkawm sa wa ga.